Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tua i na muh zaw ahihleh computerized embroidery ahi a. Hiai kha, hiai ka nung a na mu ua, ana sep theih dan kha a thupi mahmah mai a, tuna hiai ka kiang ah a neitu Alan Jeff Hrangchal a om a, amah toh houlimna i nei ding a, aman kha hiai bangchibang a hiai khol hon nei kha a, huan a hiai embroidery kha hiai bang a computer tungtawn a na sem thei kha Lamka dia masapen a i theih ahihmanin a, a kipahpihhuai mahmah mai a, khut zang a na i sepsepte, pak i gatte ahihkeileh thil tuamtuam i na bawl sekte kha tua computer tungtawn a hiai bang a khol in a hon sem khe thei ahihmanin a, a kipahhuai mahmah a, huan a hiai kha tu mahmah i na muh a phan lai ahi a, hiai Silian Lamka Talk chih kha hiai a hoihtakin a hiai na hon gelh khe thei mai a, hiai kha hoih mahmah hi chih kha kuapeuhmah in a nasep tungtawn leh i theih pah ziakin a kipahhuai a. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin a na tung a kipahthu kon gen ua, Alan. A masapen ding in a hiai embroidery machine kha bangchik a pan a non neih pat a chih non gen thei diam? Oh, tuta hi pandemic in ma chara kan lak ana hong tlung hman a. Na chu kha pandemic in a ming nang sil lei khan technician hai khom hung hman lou in. Khan a um chok chok a, keinin R&D in hin hit and trial method in kan lou tan a. Chu tukum hin kan product hai hi kan thaw tan thei chauh a ne. Oh. Hi a chih leh chu kum khat ching dek pan chih nai ve maw? Kum khat ching dek pan. Hiai hun sungin a bangbang khong na na sem khe ta ua leh? Hi sunga hin kan thaw hai chu tu hin hi Riders community a hin club meet ti dam a um hlak a, chutak a chun patch dam an thaw hlak a maw. Oh. Aizawl a dam, Aizawl ting hai dam, hing hai dam hi. Tamtak kan lou thaw ve ta e. Oh. Hiai khong kha tua hon gen ana sep khiat te hi, a nalh leh nalh thei mahmah hi. Huailou in a hiai machine kha koi apan a non lak hai lut a leh na lakna mun? Rajasthan a Jaipur a ka lak. Oh, aman bang a chi a tam hia? Aman hi transportation hai leh maw. Hi chan a hung tlung hin chun chu 8 lakhs vel a tling phak. Tua hiai mun hong tung ta hilele bangchibang a nang sem thei nei ta leh nang va zil na hia leh? Oi, kan chuk nawn a. Ana chu a hmun a hi an assemble lai khan kan va um ve a. Tin aman thaw ti kha va en ve rengreng ding in maw. Chun ei ni, ei hmang ru ding a poimoh tak YouTube a um a. Ei ve. Chutak a thak chun tutorial hai kha hang han kan chuk form a. Software hai a hmang dan leh. Ei hi a software bou chun chu tangkai thak lou ana, ama hi manual top ni lou ana, computer in a design a, khan pen drive in ei va load a, kha han aman needle 1, needle 2, head number 1 chung hai chu hong hisap vong lei maw. Kha chuk tak men YouTube a hai dam kan chuk a, chung a kan thaw tan ani. Ei computer leh siam hun tawk ngai din ka gingta maw. A ngai ta lou, Delhi a 3D software a, Pragati Maidan a an hall hai dam ka design hlak a maw. Oh. Kha sung hai nu leh pan lou um nawn lei khan. Im thaw ding ti kha ei ngaihtuahna chun fe kul char char a. Ei ni, ei professional line leh inhmehpui deuh ana chu hilai a mi thil leh ei marketing a um thei dan ding khan ti khan ngaitu ngaitu khan embroidery hi thang a ti maw ti. Thil thar a ni bawk a, Churachandpur a la um nawn bawk lei. Zuk blind top a ni e. Oh, hiai kha tua a machine kha embroidery a puan a phan theih kha 15 hi voi maw. 15 hi na manga mi bangzah khong hiai a operate ngai sek a leh? Operate chu mi nih khong in 15 chu an en fel thei a maw. Oh. Tun thread break hi vai na um chun chu a dang hai chawl vong a. Hi hi i rectify a, chun i zuk tan nawk khan. A dang hai khan pathum vel hin lou en an ta, patin pathum vel lou en an ta, chung sung zing chu ni. Ai, haksa lou tel lou i ve maw. Tua hiai di 15 i chi a, a ha kha bangzah khong khat a om zou dia leh? A ha ti chu a needle. A needle kha. A needle hi six needles ana, a six needles hi voi khat in a thaw khawm nawn a. One needle in a thaw a. A san chu a needle paruk hi rong paruk an thei tina na chu. At the time, because hi design dam hi ni chun chu, needle one a yellow lo ni sin la, needle two a red lo ni sin la, kha ha an thleng kul na ti chauh a ni chu. Oh. Color change na. Bang bang design a bawl thei dia le hiai in a? Design chu computer in a thaw thei thei chu, a thaw thei vong a. A limitation chu, san chu, a ziktu hi pat zai ni lai hin maw. Hi a text hi. Hiang nek a chin hai hi chu a clear pak ta nawn lai hin. A neu le maw. Oh, a neu ta, a chin ta lu kha chu a zo ta nawn a maw. Kha lai khan a chuk hrit vong a. Tim thei ni lou in a um a maw. Like. Na rate paipih dan tangpi non gen thei diam, hiai ti khong, hiai bangzah khong na la zou dia le? Hing hai hi, a size le number of stitch in a fe a. Chuchun minimum order kha at least 20 a hong pel chun chu hing hai dam hi chu 500 dam hong ni ve phak. Oh, 500 khong maw. Oh. I huai lou in a, hiai, i min khong maw. Le na gelh a hiai te khong kha bangzah khong na la dia le? Hing hai chu a tlawm a, ana chu min kha chu order pakhat khat chauh a ni lai hin maw. We are using only one head a ni lai khan, hing dam chu 100 dam, 150 dam kan lak lak. Oh, a omdan chu a lom a te kha a rate hong niam. Oh, kan a hong in cut ding. Oh. San chu pakhat chauh i mang khan hing hai popo kha a waste vong a ni chu maw. Nang muhdan na hiai kha Lamka ding a a masapen ahihna maw. I bang a nang na plan dan in a hiai kha pai hoih thou hi'n na thei hia? Omdan tak chu hi embroidery machine hin thil popo a thaw thei nawn a, puan a thui thei nawn a. Amah hi end solution ni lou in, midang employment hai, tailoring hai, unit dangdang hai va aid tu a ni lem a maw. An nin an hmang tangkai thei mani chun chu maw, hi taka hin an ni product hai kha um thei dingin, chuchun employment um bawk a ta, tuin bag thui thim dam, mi dam an lou um chun chu, hong order an ta, keini chun hi chauh i kan thaw nuam a. School uniform a hilai pet so dam i kan thaw nuam a. A uniform chu headache kan lak nuam nawn ni chu. Oh, san chu amau puan thui thim kan ni nawn a. Oh. An ni khan laptop hai sin la school pakhat dam chu chu. Class 1 a khom size exam an um ding maw. Kha chu ei ngaitu phak kan ta nawn ni chu. Na chu ei ngaitu phak chu we'll provide with the embroidery maw. Vairam a mi an in chan ekin, ei nin maw. Economy kha ei capture thei dan ding kha. An var a ngai an ding khom kha, ei ni mi hai khom kha maw. A hi tak hi harsa ding ana. Ana chu ei nin ei thangpui thei ta lei khan. An ni khom in na ro hai sen maw. Kha capture kha tha. I tham. Tua na gen kha, i ahi ma school tamtak i om ta maw, huan a, i college bang le om ta, i hun khop maw. Huaite'n a school min uh bang maw, ahihkeileh amau min mahmah khong bang le uniform khong a gelh ut uleh hong naih theih di uh chih dan nei boi maw le. Tailoring industry hai rengreng ka kou nuam a. Chun fashion designing hai khom ka kou nuam a. Chun arts and handicraft hai khom ka kou nuam a. Because it's not the end solution anymore. Hi taka in thok hin an nin an thaw thei ding maw. Tua puan gat thoh a pak khong kibat ahi chu maw. Huaite kha, hiaite'n a khek khe thei diam? Huaite chu khek khe lou ding, an ni kha chu fe ro hai sen kha chu kan elpui nawn. An ni kha chu hang han original in authentic deuh khong hai sin la. Ana chu puan hilai in an thaw nuam a, puan bi an chep sit vong a maw, khang dam kha hi chu chu. Ya, neu chik maw, a lou thaw thei a khang kha chu. Puan dum bang koih ut zual. A puan dum pi pen bat tep sia maw. Puan thui hai nan loss ve ta lu na chu maw, khang kha. Hi tham, hi tham. I na khut suak te kha nang tua den na gen a, i mun dang a na export khong le om ahi na chi a maw. Huailou hia, i Lamka khosung a dawr khong a na khut suak, na zuak khiatna om ta hia? Lamka sung a hi chu, tuta hi va hi. College a mi hai zani lai a kan thawna maw. Tuibung hai. Academy hai an na. Chun private thil in puan puk ti vel hai dam, nau min an phuk hai dam hi maw. Ebenezer ti dam hi. Kha ngai kha. special deuh in an naupukna ding kha an hming dam an hong thawn a kha maw ha. Oh. Tua hiai academy in kha hon bawl sak uh chu maw hiai. Hiai bang kha bangzah a lom a na hih uai na bangzah khong a tung zou dia? Hiai kha 50, piece 50 chauh ka hih lai. A ziak chu, tuhin modern tailoring hai nan thoh a maw. An nin an hong in thoh tir modern tailoring hai chun. Oh, amau le zah amau chu uniform an sim a maw, an thui a maw. Kha a pocket an bel ding kha kei. Oh, nang hiai mun a na hih sak maw. Huai hi na i khat tung a bangzah na tung sak zou a le hiai? Hiai chu khat a kha 150. 150 maw. Tuna nang na tup dan khenkhat non gen tou a, i college khong leh school khong in a i hong naih thei leh uh, i na deih dan ahi a, huai leh a deihhuai mah ahi a maw, mun dang khong, midang i van kinaih naih sang a, ahihkeileh Imphal khong a va hihsak chihte khong sa maw. I hiai ei tualsuang mah om ahihna hiai mun kha hon naih thei leh uh a chihhuai mahmah. Tuna mi khenkhat in a, tua na gen den a mimal in a khat leh nih khong a hih ut te uh kha, chiklai pi hong naih thei di uh hia hiai mun a? An hong naih thei thou a san chu a thar a ni lai hin maw. We don't want to disappoint ka nuam nawn a. Hi tham. Khalai khan, i man special deuh thil an hong di chun chu, lou thoh pek maw. A san chu min la hrit nawn lai hin maw. A kha, a thoh thei hai hing hi a thoh thei ni. Computerized embroidery i chih chiang in a, a chi tuam bik ahi chih kha a muh theih mai a maw, huan a na sep dan te leh i et leh kha tomchik lou kal a hiai bang leh hon khui khe zou pah ahihna, naktak a i gam sung kha changkang tou zel, masawn zel hi chih kha a chiang a. Huai ahihna bang a hiai embroidery toh kisai a na gen ut om lai bangbang non gen thei diam? Oh, ka hrilh nuam chu tuhin talent tamtak nei um a, puanthui tin dam maw. Khai khan thil special dam an thoh nuam a ni chun chu Zakuri nga hi parte ti vel hai dam maw. Kha kha international standard in an sim thei an ta ti kha maw. Hri hai sin la. Tun kei chun 900 ka thui tum nawn, ing hom ka thoh tum nawn. An ni kha ka aid nuam lem a ni chu maw, ka thanpun nuam lem a ni chu. School hai khom ni sin la, a school hai chu a uniform ka va provide thei nawn. Na chu stitching unit a hong um ta chun chu chu kei in an ni kha embroidery na thoh pou kha supply ka ta chung chu ni chu. Oh, hei. Kei chauh a di hilou maw. Mi dang toh hoih a sem khawm di maw. Sem khawm di. Hoih lou tel, i na tup bang a na hong lohchin tou ka hon deihsak mahmah a. I hiai bang kha, i a part chih khong se thei gige ahihna maw. I bang a, i nang, i a siatna bang om leh hiai India gam sung mah a hiai part te kimu thei dia diam? Imphal khong om diam? A um talua, um talua khang kha chu. Embroidery forum a um a maw. Mun dangdang a mi hai an um a, problem hai hrilh khawm a, WhatsApp a chung chu khang kha. Ei zuk call a, chu chu problem a nei an ta. An hong thon e. Amau hon thon mai uh maw. I na kiang a mi a zil ut bang om ta leh i bang a na zil sak thei diam? Zil ut di chu um nawn ni hai, a san chu a machine hi a um nawn, a um nawn a maw, an hmang na ding kha. Na kiang a sem ut bang om ta leh maw? Kei chu, oh, an hong ding chun chu, kei chun free in kan chuk tirel ding maw. Chun phat phat leh. Oh, hoih lou tel. A kipahhuai mahmah, na hun hoihtak non piak theih ziak in a tuni a, hiai a Stitch and Wear, hiai computerized embroidery neitu, hiai a heutupa Alan Jeff toh i houlimna uh hiai teng hun sak ding a. Hiai mun kha Tipaimukh Road Police Station sak zek a om ahi a. Amah kiang kha chiklai peuh a hiai bang thilte na bawl ut ua, ahihkeileh min gelh ut, ahihkeileh design tuamtuam puannak chihte bang, ahihkeileh puannak nungte, lukhu tung chih khong a tak di khong i deih leh kha a kiang a bawlsak theih gige ahi chih kha a hon gen a, huailou in a, bangchibang a hiai computerized embroidery in a na sem a chih bang leng i theih ut leh kha, va et theih gige di ahi chih bang leh a thak in a i kitheihsak hen la. A contact nuam i om leh, a contact number kha description ah kigelh di a, huai ah na contact a, na thuzak ding in a i kitheihsak a, huailou in a, school leh college te mahmah in leng, hiai bang thil te i print ut a, ahihkeileh i bawlsak ut leh kha chiklai peuh a ei kiang a om ta, hiai a unaupa kiang a chiklai peuh a bawlsak theih gige ding ahi chih a thak in a i kitheihsak hi leh maw, tuni a i program uh hiai ding hun sak di, kipak e.